สวัสดีครับ mienh muoz aac, ih hnoi wuov longx hnyouv aengx duqv daaih da'nqaang naaiv loz nauz nyei laanh oc. Ih hnoi se mv zeiz daaih gaeqv ging gouv oc, ging gouv nyei wuov ฤดู nzengc nyei oc. Yie mbuo ih hnoi mingh wetv ndoih, maaih camv nyungc ndoih hnyouv daaih mingh mangc gaax oc. Laengz zingh mbuo yiem go nyei zorqv jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih mangc yie mbuo maah. Mba'hnoi wuov daaih naaiv ging gouv maengv nzengc, mv nzunc taux daaih mbuo mienh aqv gox jienv mingh. Gaeng-zuangx ninh yaac haih jiex ziangh hoc nyei jiex jienv mingh. Ih zanc taux daaih naaiv mbuo mingh wetv ndau wetv ndoih mingh gueic nie loh. Nyei hnoi wuov nzunc wuov ninh gaeqv maeng nyei orqc, mv nzunc aqv. Ih hnoi dangh mbuo mingh wetv deix. Ih hnoi loz nauz zoux yie mbuo nyei houv. Hello. Wetv mienh nongx saah? Ih hnoi daaih mangc gaax ndo wuov mienh mbuo nyei ndeic gaax. Ih zanc maengv nzengc, mba'hnoi gaengh hnoi caux ninh hnangv. Maaih wuov deix mv maaz loh. Mbuo maaih gaeqv biouv yiem ndau wuov mv maaz loh. Wuov loz nauz yie dorh jienv longc daaih huaav cie. Naaiv wuov ga'ndiev ninh mingh ndiev. Mbuo mingh wuov jiex, yie mingh zorqv mingh kuangx. Mbuo mingh mangc maah, mingh gan jienv ninh mingh mangc maah. Daaih yie kuangx cuotv daaih liuz nor mbuo, mbuo ninh kuangx jienv mingh mangc jienv mingh. Lutv haic gauh gox yie. Lutv haic gauh gox. Ih hnoi nyungc mienh mv caux yie mbuo benx naaiv eix aqv. Yie benx youc wuov dauh yiem naaiv orqc. Loz nauz benx พระเอก orqc. Loz nauz benx พระเอก. Mbuo maaih camv dauh nyei hnamv longx mbuo ganh ndaangc. Mangc gaax daaih zoux duqv hnangv gaax zorqv zuiz nyiex jienv. O, mv nzunc daaih taux ganh nyungc gouv, gaux huaav wuov nqaai nzengc wuov naaic, mba'hnoi ging gouv ih zanc nqaai nzengc mi'aqv. Ndau kuax mungh mv bung ih zanc maeng nzengc naaiv ndau wuov faan ndoih. Jiex daaih maaih naaiv ndau wuov ging biouv ga'naaiv nqoi biangh camv gorx cuotv biouv daaih mv baac gaengh camv daaih haaix, ih hnoi naaiv daaih gitv gormx fongc lomh deix ndau wuov ging biouv aac. Jiex daaih naaiv ndau wuov sa'ziou ndau maaih bung naaiv ninh mbuo zoux jienv ndoqv ndaauv njiec naaiv bun mienh zoux ndeic la'haaix. Loz nauz gorngv naaiv maaih longc mv longc ninh mbuo siou nyaanh nyei nor, ninh zuqc mbuo ndeic fatv daaih. Naaiv ga'ndiev naaiv ndau wuov domh ndau beu oc, maiv zuangx daaih buatc sung nyei, buatc ziex taux nyei jangv gorx daaih mbuo mangc loz nauz cenv bun mbuo mangc gaax oc. Mv deix naaiv ninh cenv jiex mi'aqv nor ninh gorngv. Nauz aac, yie naaic gaax nauz naaiv deic-bung naaiv, domh ndau beu naaiv hnangv mbuo loz-hnoi zuqc ndaam porng daaih wetv fai hnangv nor? O, zinh ndaangc gorngv taux zinh ndaangc naaiv, zinh ndaangc mbuo zuangx domh ndau beu naaic, mbuo zuangx daaih ninh nyei luangh ndaauv nyei, mbuo buatc wuov haav dueiv naaiv mbuo zimh jienv mingh taux haav gorn la'lauh wetv duqv norm hnangv. Naaiv deic-bung naaiv zanc ndau naaiv ndau mbuo zuangx daaih ninh nyei luangh yaac mv ndaauv ndongc haaix orqc. Liuz naaiv mbuo yaac zuangx camv nyei, longc ciu la'haaix wetv naaiv yaac aqc wuov, mangc mv nangc buatc naaiv. Yie daaih mbuo aengx lueic deix daaih zorqv ndau wuov cie daaih huoqv kuangx daaih liuz naaiv mingh nzauz aengx gauh hec deix. Ninh luangh yaac mv nangc ndaauv liuz wetv gauh hec deix dien nor. Ih zanc naaiv nauz nyei tractor orqc? Naaiv nyei tractor gauh gox deix yie aqv. Mv baac zoux gong henv nyei mbungv ngaengc, loz-hnoi mienh gorngv wuov gox mbungv ngaengc wuov. Naaiv numc รถไถ naaiv, nauz se baaux gaax numc รถไถ. Numc รถไถ naaiv mbuo mv haih baaux orqc, mv baac naaiv daaih mv zeiz numc lorqc, benx a'tauv รถไถ lorqc. Ndau wuov cie gox gau mv baac se longc cie kuangx daaih naaiv ninh ok nyei lorqc. Nyei naaiv, naaiv dangh nauz kuangx bun yie mbuo mangc saah? Dangh yie kuangx deix dien naaiv yaac lamh deix dorngx orqc, liuz naaiv kuangx dien bun meih mangc. Ok, nauz maaih hnangv start cie. Naaiv cie yaac gox aqv, liuz naaiv daaih mv hiuv hnyouv yie ganh zoux daaih yie ganh mv maaih fu'zeih aqv orqc, mbuo ganh hietv jienv naaiv zoux daaih mbuo ganh hiuv hnangv. Liuz naaiv zinh ndaangc auv-jueiv kapv nyei, yie gorngv naaiv mv maaih fu'zeih, ninh kapv nor ninh gorngv mv haih kapv nor orqc, daaih liuz mbuo ganh kapv hnangv. Nauz nyei secret naaiv yie zuqc mv duqv aamx, ganh nauz hnangv zoux duqv sieqv. Hec nyei lorqc, naaiv yaac mv maaih hnyouv secret orqc. Yie daaih zuqc toix naaiv mangc nauz satv. O, naaiv ndau wuov paanx faix nyei hnangv nor njiec daaih dorngx jienv, o, mangc gaax, nda'maauh gauh cuotv jienv mi'aqv loh, mangc daaih dangh cuotv ndoih loh, mangc gaax, mienh muoz, mangc gaax mangc. O, cuotv loh, hoz gauh nor. Yuv, daaih ndau biouv hoz gauh naaiv bung gauh wuov. Aa, tov mbiauz mbiauz nyei ndau camv gorx se hueic gorx naaic. Mv zuqc wetv nda'maauh gorx, cenv jiex mingh lomh taux sou sou nzaaux nzaaux hnangv gengh se hungh hec gorx ga'naaiv nor, yietc norm norm lorqc hlo gorx. Naaic gorngv daaih buangv jueiz ndouv dauh, ziex dorn nyiex duqv dongz aqv naaic, mangc gaax nor. Aa yo, nor se Se yie daaih zuqc paaix nor nyanc baengh ga'naaiv mienh muoz. Jiex se kuh nzaaux gorqv orqc, nzaaux daaih naaiv da'hniev dingc aqv naaic aqv. Yie mbuo mingh ndeic, yie mbuo mingh ndeic. Ni, look at this. Mbuo mangc buatc naaiv hnangv ih zanc naaiv mbuo hnengx liuz deix buatc maaih naaiv naaic ninh daaih yietc zuqc zungh oc. Hnangv nor naaiv, luangh hnangv nor nangv gorngv, mbiaangx aqv, jaa yie nimc duqv meih nyim camv daaih, yie dorh nzuonx mingh zuangx gaax cuotv. Mienh muoz aac, ndau beuv wuov zanc yiem Taiv deic wuov ga'sie mingh wetv jiex mbiauh lomc naaic, buatc ndau wuov mbiauh gorn naaic fai foiv nor wetv daaih maaih deix mbiauh lomc naaiv hnangv, maaih nzunc baav naaic wetv gau, wetv gau ndau wuov, japv mbiauh nziqv wuov ninh nqanx guaic wuov hnyouv, siang nauv nyei. Nzipv nqanx wuov guaic wuov wetv naaic wetv oc. Ndau wuov ih hnoi loz-nauz mbuo zuangx daaih hungh hec wetv gorngv gaax ninh haiz daaih ga'ndiev ndui ndui nyei. Daaih mbuo mangc naaiv nzaaux liuz ndau wuov zuqc ndoih beuv liuz mbuo mingh mangc faan ndoih, maaih hnyouv ndoih, maaih deix sen. Mienh muoz laengz zingh camv, diqv daan jienv diqv gaengh bungx daic oc. Ih hnoi yie daaih mangc nyei คนงาน ninh mbuo nzaaux zuqc ndoih beuv, yie maaih dauh tractor wuov, ninh รถถัง nor dauh nyei เจ้านาย dauh naaic. คุณนาย คุณนาย meih nzaaux zoqc deix loz deix mbuo. Yie nzaaux daaih maaih bou aqv, hiuv daic ga'naaiv bou dongh. Naaiv ninh gorngv ninh kuangx duqv deix faan ndoih nor oc, wuov ndoih mbuov caux deix ndoih siqv. Mienh muoz aac, deix sen naaiv nyei se dorn gorngv ninh gaengh buatc jiex nor, yie naaiv buatc gaux yiem Taiv deic yiem Korng Laan wuov zuangx gau kouv kouv ga'sie nyei dorc ninh naaiv gauh hlo deix ninh zuangx duqv 4 tongv nyei mv baac yie gauh faix deix zuangx duqv 2 tongv. Lorz maaic duqv ndau wuov 4000 nyaanh naaic henv gorx yiem Taiv deic naaic mv gaengh buatc jiex nyaanh ndongc naaic camv oc. 4000 nyaanh duqv daaih maaic deix sen daaih henv gorx mv hiuv duqv zoux hnyouv naaiv. สำคัญที่สุด naaic yie zorqv nyei nyaanh maaiz ndaangc naaic, corc nyaanh ndie oc, แปรงสีฟัน oc, ndau wuov ยาสีฟัน toothpaste, caux nyaanh salt, caux shampoo, caux สบู่, yie daaih maaiz ziangx yietc hnyangx dorn deix 4000 nyaanh maaiz deix supply naaic gaux yietc hnyangx lorz daaih henv mi'aqv. Naaiv ih hnoi buatc loh, yie naaiv kouv haic loh nyei siemv zingh naaiv zuangx deix ga'naaiv zungv hec zuangx ninh mingh baeng nziouv siqv daanx gorx zaux ih hnoi daaih jienv taav heh naaiv. Naaiv daaih nziouv daanx daaih dorngx naaiv daaih siqv nzengc za'gengh se kouv kouv. Yie daaih yie taav heh yaac sutv nor naaiv, tiux yaac duqv, tiux tiux mv hiuv nor tuqv tiux. Meih hiuv duqv meih maaiz supply 1 year naaic expire nzengc. Expire lorqc. Ok, gorngv deix nyei siemv zingh nor bun mbuo mangc haaix deix yie mangc gaax ninh wetv ndoih daaih hnangv nor. A'jang gorngv taux ndau wuov yie loz-hnoi zuangx deix sen kouv naaic gorngv ninh maaih ยางยืด zuangx zuqc ziepc taav bun ยางยืด hnyouv nor naaic gorngv daaih gaax. Yie gorngv taux aqv, mbuo zanc gorngv daaih naaiv ndeic dapc jienv sando orqc, dapc jienv heh mba'ndaetv naaic dorh mbuo nqorngv-famv nzuonx taux loz-hnoi mbuo faix nyei, mbuo jomc kouv ga'naaiv nyei ziangh hoc buatc mbuo nyei doic ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc, maaih domh mienh maaiz duqv ยางยืด buangv nzengc dangh jienv ba'seix jaang. Mbuo mv gorngv jiem limc, mv gorngv nyaanh limc aqv, ขนาด ยางยืด mbuo yaac mv maaih, mv baac maaih dauh ong nor, zorqv diuh ยางยืด dangx huotv borqv jienv cunv mbuo dangh jienv mbuo zuqc haiz a'hneiv gau. Dieh hnoi ninh mbuo gorngv yie maaih lorqc, ยางยืด longx wuov deix bun meih dangh lorqc. Nor jiex ndaangc ziangh hoc nyei orqc, dongh ยางยืด dangx yie liemh mv maaih wuov, mv baac wuov dauh zungv borqv jienv bun yie a'hneiv nyanc nyungc wuov aqv. Yie duqv ยางยืด dangx mv baac dangh jienv yie zuqc haiz a'hneiv nyei orqc. Benx zuqc hnangv nor nyungc wuov, dapc jienv sando mv baac ih zanc jangx taux loz-hnoi mbuo fu'jueiv kouv nyei ziangh hoc wuov. Ih zanc mv zeiz gorngv mbuo benx lorqc, mv baac hnangv mbuo gorngv jiex nor ขั้นตอน yaac orqc, yiem wuov jiex naaic. Deix sen longx hoc, mienh muoz. Nyei juiz kungx hnangv dauh naaic. Deix sen naaiv zanc yie mbuo baeng ziangh hoc haiz zietc daaih nongc qaqv baeng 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 horpc ninh ndutv daaih nziaaux panv huaav yaac maaih mangc gaax. Ninh mbuo naaiv nor hungh hec nyei, ndau wuov ndau fong nyei oc, hiuv baeng baeng cuotv daaih yaac gau. Mangc gaax loz-nauz ih zanc ninh gaux ndiev guaih guaih. Naaiv ninh mv nangc gitv. Naaiv, deix naaic ninh mbuo nzaaux nyei. Zungv deix, deix naaiv, naaic ninh mbuo nqemh faix naaic. Ziangh zien a'hnoi janx-dopc caux daaih naaic gaax, mbuo wuov deix ndoih faix nyei mbuo zaang ziangx wuov ni yaac haiz nyei, mbuo mv gaengh zoux. Ninh gorngv lomh buoz-ndoqv buoz-ndoqv deix wuov, deix naaic gaengh zoux. Ga'naaiv naaiv maaih nyei ni. Deix naaiv dongh gaengh wetv deix naaic ninh mbuo zungv lom nzengc loh hnoi. Mienh naaiv daaih nyungc domh deic-bung domh dorngx ninh mbuo mingh zoux diex nyungc gong mbuo daaih wetv ndau naaiv. Naaiv zinh ndaangc yiem ndiev Janx-Laauv njaaux mienh nyei batv cipv la'mbuoqc mbuo nyei ndau bouh zungv dongz wuov. Zuqc lorz mienh gaeng wuov. Gengh wetv naaiv, deix naaiv zuqc wetv naaiv, mv wetv mv cuotv naaiv. Mv wetv ninh cuotv naaiv. O, naaiv maaih i norm nyei ga'ndiev. I norm wuov ziex norm nyei. Mv zuqc mbuo jiex maengx bung mangc gaax nyei ga'naaiv ndoih mv bei buatc loz-nauz jiex huaav mi'aqv orqc. Deix naaiv mv baac, deix naaiv mv baac da'faanh ndoih mv baac daaih ga'naaiv deic-bung naaiv ndoih mbuov duqv yie haiz cuotv daaih mv hiuv buatc janx ninh mbuo gorngv naaiv ndoih mbuov nor mbuo zuangx daaih naaiv nyanc haiz ninh mbuo gorngv tengx duqv mbuo camv nyei nor mv baac duqv tengx haaix nyungc mv bei mbuo mv zeiz. Naaiv paetv mbuo yaac mv hiuv orqc, haiz mienh gorngv tengx nyei nor mv baac daaih hnamv daaih ninh mbuo ziangx yietc diuc daaih hiuv duqv gorngv hnyouv sie naaiv mbuo nyanc liuz tengx duqv mbuo nyei naaic daaih yietc diuc aqv. Mv zuqc naaiv paetv mbuo lorqc, deix naaic hiuv aqv orqc, wuov daaih daaih hiuv nyei. Geh naaiv mbuo wetv gaax naaiv. Naaiv buov boqv nyungc. Mangc maaih deix ganh nyungc dien nyei, mangc mbuo zieqv duqv nyei. Zorpc jienv mv baac zieqv duqv nyei. Zieqv duqv nyei. Zuangx daaih mv maaih mienh tengx mbuo nzaaux zueiz jienv ndau naaic. Huin haaix yaac mv lamh huin, maiv haaix dauh mangc. Naaiv maaih ndoih nyei daaih zuqc luangh dangx mingh ni. Luangh dangx mingh. Ndoih mbuov. Ndoih mbuov. Yie dapv camv gorx nyei juiv-hniev haic. Yie nyiemz dorh zuqc daaih mingh an loz-nauz nyei lotv taaix, lotv tangx tractor. Yie mbuo naaiv daaih yiem nie hnangv. Mv nzunc njiec ndiev mingh mangc gaax wuov ba'ziouv hungh gux. Njiec mingh mangc gaax ba'ziouv hungh gux gorngv wuov dopc sen fai mv wetv. Naaiv gaax meih maaih hnyouv. Yie wuonh duqv deix dopc sen nor. Dopc sen, zorqv daaih mangc gaax. O, ga'sie. Naaiv wuonh ziangx daaih jorm dien nyei. Naaiv camv miangh geh longx haaix gaax, yie mbuo daaih naaiv wuonh ziangx dopc sen wuov. O, nor hov gorx wuov. Caux deix wuov mingh nqaang watv la'haaix wuov. Yiem wuov waac daaih zueiz yie ndau mangc nauz nyanc ga'naaiv. Seix gaax nyanc horpc naaic duqv siec zungx saah. Hello mienh muoz aac, yie mbuo mingh saa gorx ndiev ndeic yuoqv gorx liuz aqv. Caux jienv nauz faaux naaiv daaih tekv dangh ndau wuov, hitv dangh loz-aanx nor, aav dangh ndau wuov, hitv dorc dangh naaiv nziaauc doic mangc gaax haaix dauh eix duqv nongc ndoih nongc ndau wuov, zoux ndau beu naaiv yie mbuo zuqc heuc ninh mbuo tengx support deix mbuo nauz, yie mbuo tengx ninh mbuo maaiz daaih bieqc jienv nzuonx bun ninh mbuo. Ih zanc naaiv พักผ่อน nyanc naaiv deix sen, ndau ninh gaengh mbu'ziex mienh muoz gaax naaiv. Wuov zanc ninh yiem korng laan nyei ziangh hoc wuov mingh zuangx kouv gorngv maaih simv duqv nyanc, nzemx mv duqv nyanc. Gaeqv duqv dapv jienv yietc ga'sorqv mbuoqc yietc nyiex mv dongz ga'baav baac haaix cuotv lorz zanc faix ziangh hoc wuov. Mv baac naaiv ih hnoi duqv buatc duqv nyanc sotv-sotv naaiv jangx mbeix mbeix nor, gaengh sotv-sotv mienh muoz. Tov deix naaiv, mbuo nyanc mienh muoz aac. Naaiv nyei nziaauc doic wuov, tengx nduqc mbuo yiem korng laan nyei mienh wuov. Ziex dauh gorngv nyanc mbuo yietc jiex Portland fai zoih mbuo faam cengx mbuo yietc zungv buatc naaiv caux jienv nyanc nor faam aac. Ok, mv zeiz yie ziux maaih daaih nyanc. Ih hnoi mbuo maaih lunx haic nyei, ganh sieqv nzengc nyei. Oix nongc lunx nor zuqc daaih ndeic maac deix oc. Dopc sen hnangv ndau wuov mbuo nyei dopc lai ninh yaac maaih nyim yiem gu'nyuoz orqc. Liuz naaiv ninh mbuo heuc dopc naaiv, yie gorngv heuc dopc sen naaic. Duqv ziangh zien ninh mbuo nyei sou nzaangc hnangv nor fiev mv hiuv naaic, yie ganh hnamv daaih gorngv hnangv orqc. Meih gorngv deix bun mienh muoz gaax nyanc liuz hnangv. Naaiv nyei miangh gorngv mbuox yie, mv duqv nyanc jiex nyungc, nyanc baeqc nyungc hnangv. Naaiv wuov, a'hnoi ninh gaeqv daaih loz deix nyanc nor. Naaiv yie gengh mv duqv nyanc jiex fresh peanut, ih hnoi duqv nyanc gengh nduov ganh nyungc gau ตลาด wuov ndongc naaiv oc. Mbuo mienh muoz yangh da'sien nor zuqc nongc nyanc fresh mv dungx mingh ตลาด maaiz gaax. Gaax fih nyuoqv maiv? Fai mbiaac dorn. Fai mbiaac dorn naaiv. Cuotv nzunc ndau haaix nyungc naaic? Naaic yie ba'hnoi yie jangx mbuo mingh gorngv haic yie ceix nqongh deix daaih. Mingh gaeqv nyei ga'naaiv, daaih yie mv gaengh nzuonx dangh ga'naaiv go nzengc aqv. Mingh taux buatc nor korqv naaic aqv naaic. Yie gaeqv naaic duqv 2 week lengh 3 week nor. Korv nor mv daic, yie gorngv mbuox ninh, maaiz, yie nyanc nor yie maiv doic, yie gamh nziex daic. Yie gorngv mbuox ninh yie maiv nyanc nor yie maiv doic nor. Mienh muoz aac, mangc gaax norm korv miangh gorngv ninh ziouc buatc mienh bun daaih ninh an jienv naaiv duqv camv hnoi nor. Mv zuangx ndau yaac buatc mv daic cuotv cunx nyei naaiv. Ninh hitv naaiv da'wuov laengz zingh Facebook doic o ndo daaih oc. Naaiv mangc gaax, yie mbuo daaih tengx daaih fill mbuo nyei order. Mienh muoz sangx daaih laengz zingh camv gau. Freshly picked. Tengx support yie nauz naaiv, maiv muoz setv yie daaih tengx jienv ninh nzaaux ndoh, yie mv nzaaux lorqc, yie aamx hnangv, yie nzaaux duqv maiv mingh aamx orqc. Naaiv nzaaux daaih bun ndau wuov Facebook doic jangx order wuov oc, mienh muoz aac, laengz zingh camv hoc. Nyanc liuz jangx zuqc oc, daaih nyanc taux ndoih daaih jangx zuqc oc, naaiv haih zueih maaih setv, zueih maaih setv deix naaiv. Deix jangx horpc hnangv ndoih, hlo faix ndiev nduqc nduqc nauz mbienv daaih. Daaih mbuo daaih nzaaux dapv. Maaih naaic guanh nyei juiz zoux maaih nyanc hnangv niaa, gaeqv dapv ndoih. O, mbu'ziex order camv mborqv nyei, jangx zuqc diuh zuqc zorqv zeiv mangc gaax. Ndoih yie mv nzunc naaiv nauz ninh wetv ziangx ninh njiec naaiv nzaaux loh hnangv nor. O, deix naaiv jiex jangv kuv wuov nyanc mienh muoz. Mv hlo mv faix jangv buoz-ndongh hlo. Naaiv ninh gorngv heuc caux ninh gaeng nor naaiv dauh. เจ้านายต้องช่วยคนทำงาน เจ้านาย ใครเป็นนายวะ ไม่รู้อะ นายจ้างใช่ไหม นายจ้างก็ได้ Naaiv ninh ganh bun doh yie zuqc caux jienv ninh gaeng. Hnangv nor baac hniev nyei. Naaiv gengh laengz zingh Facebook doic bun yie mbuo maaih gong zoux naaiv. Naaiv kouv deix nyei mienh muoz gorngv heuc yie zoux ka'ndau gong daic mv loh naaiv. Zoux mv duqv loh naaiv. Yienx kang wuov ninh nor fong ndortv, huv caux jienv jorm doz. Yie daaih gaax yie buatc da'fen naaiv. Ni. O, baeng gaax. Yie se baeng gaax. Naaiv get ready. Get ready. Baeng gaax. Se ba'laqc cuotv biouv. O, naaiv mv baac ok niaa, baeng gaax. Yie naaic hungh hec gorngv. Mv maaih biouv niaa. Deix sen naaic hnangv nor aqv. Naaiv ninh mbuo naaiv hueic ga'loh, za'gengh mbuo mv zeiz siouc. Oh, that's it. A lot, look. A lot. Oh, gitv nyei ga'ndiev. Wow. Look. Wow. Let me go the other way. Yeah. Wuov ndaang nyei, gengh ndaang gorngv. Daaih mbuo tengx jienv zoux. Ni. Naaiv mienh muoz naaiv deic-bung yie mbuo mienh muoz hnangv nor baeng deix sen oc, zorqv naaiv nyapv coqv bieqc mingh laaix, hitv janx cuotv daaih hungh hec gorx. Hnangv zanc yie mbuo zuangx ziouc ga'sie nanv jienv baeng horpc, zuqc zietc zungh naaiv baeng horpc daaih nziaaux faan hnoi maaih nyei. Gaax, deix zuonv daaih dorc ninh, waan faaux daaih ziepc faan ziepc faan nyei. O, heuc nziex. O, nziex oc, ok, nziex. O, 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 o. Yie zorqv naaiv mangc loh nziex. O, mangc gaax. Nor, gitv daaih mienh muoz. Aa yo. Wuov naaiv, o, naaiv nyutc jorm gorx, yie mingh mangc gaax ndau wuov mbuo mienh muoz. Gaeqv deix sen mangc gaax hitv ninh mbuo. Gaeqv gorx duqv camv deix fai, o, ninh henv nyei wuov. O, hec hnangv naaiv. O, zuqc yaang loh. O, naaiv camv deix niaa. Mienh ninh yietc norm norm maah. Jangv hoc deix sen mienh muoz naaiv, yiem ndau-baengh naaiv baeng mingh deix aqv. Ziangh hnoi nyei baeng maaih daaih mbuoqc mingh deix. Mv baac naaiv deic-bung hungh hec gorx baeng aqv. Zorqv nyapv hlo yie yietv cen coqv ga'ndiev yietv jiouc. Baeng daaih ga'sie lorqc lorqc nyei. Mangc gaax naaiv mienh muoz. Mangc gaax deix maaih daaih nziex nzaaux ndorh henv gorx ninh siepv daaih. Ninh gengh hoz. Naaiv, dauh naaiv heuc nziex oc, mangc gaax ninh nzaaux siepv gorx. Hiuv naaic zuqc buangv mborqv nyei. Ndongc naaic fuqv yietc mborqv nyei orqc. Mienh muoz, yietv daaih nzunc mbuo njiec ndau, mangc ndau wuov, nauz ninh mbuo cingv daaih ndau beu, daaih ndau beu naaiv gauh hungh hec deix siou. Wuov maengx nyungc ndau siqv naaiv aqc duqv deix nyei buonv ninh gauh fai dorc. Daaih gauh gox aqv, cingx daaih buangh zuqc naaiv deic-bung. Daaih houc naaiv daaih jiex ba'miuh nyei, daaih mv zeiz loz-nauz mbuo nyei mbei uv longx gorx se. Ga'ziex longc maaih daaih hnyopv deix ov, naaiv mv zeiz siou. Gaeqv fa'laang jiex dueiv, mv maaih fa'laang jiex, mv nqoi biangh ih hnyangx aqv, gong aqv. Longx gorx. Mienh muoz, yuoqv daaih m'zing sic oc, mbuo mingh sau. Sou jienv ndiev mangc hnangv, mv baac daaih haiz benx lom naaiv, hitv naaiv yuoqv daaih oc. Naaiv daaih mv baac ninh se ih hnoi laangh nyei norqc. Ok, ninh mbuo guangc nyei gong daaih caux mbuo yiem yietc hnoi naaiv. Heuc mbuo wetv ndoih, mbuo bieqc hneiv gorx, wetv duqv ndoih camv gorx. Laengz zingh camv dingc aqv. Dieh hnoi mbuo daaih oc, naaiv wuov. Laengz zingh oc, naaiv wuov aqv. Laengz zingh mbuo zorqv jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc dorh jienv mienh muoz muoz-doic daaih mangc yie mbuo yiem naaiv. Yie mbuo loz-hnoi naaiv daaih i gox daaih naaiv da'hnyouv zueiz jienv naaiv zuov, buatc mienh muoz daaih janx jiex jauv lo haaix, buatc ninh huotv njiec naaiv, mbuo haiz longx hnyouv gau liuz, mbuo zorqv jienv mbuo kuv ziangh hoc daaih mangc yie mbuo. Zungv laengz zingh gau mbuo oc. Laengz zingh daaih dieh hnoi mbuo aengx zorqv jienv ziangh hoc daaih njaaux yie mbuo.